Сывлӑх сунатӑп. Эфирта Чӑваш Ен студире Владимир Тимофеев. Акӑ ҫинчен пӗлтерӗпӗр ку кӑларӑмра. План ҫурхи призывран сахалрах ҫар комиссариатӗнче каччӑсене салтака илмелли ҫӗнӗ тапхӑр пирки каласа кӑтартрӗҫ. Вӗренӳ объекчӗсем пысӑк тимлӗхре ҫӑлавҫӑсем кадет корпусӗнче учени ирттерчӗҫ. Ӗҫ коллективӗсемшӗн тӗслӗх пӑр керменӗнче Чӑваш правительствипе трудовые резервы спорт обществин ушкӑнӗсем хоккейла вылярӗҫ. Вӑл Анатолий Митов паллӑ художникпа ӑмӑртмалла ӳкернӗ. Шупашкарта Николай Бабанов ветеранӑн ӗҫӗсен куравӗпе паллашма пулать. Ыран Раҫҫейре кӗрхи призыв пуҫланать. Чӑваш Енри ҫар комиссариачӗсем хӑйсем умне лартнӑ тӗллевсене пурнӑҫлама хатӗр. Кӑҫал салтака пин те 57 каччӑна ӑсатмалла. Яваплӑ тапхӑр пирки журналистсене республикӑри ҫар комиссариатӗнче каласа кӑтартрӗҫ. Ҫуркунне кӑҫал 1400 ҫамрӑка хӗсмете ӑсатнӑ. Вӗсем Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗсенче хӑйсен тивӗҫне тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫлаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех пирӗн каччӑсем Абхазипе Ҫурҫӗр Осетинче сыхӑ тӑраҫҫӗ. Ҫара ӑсатнӑ ҫамрӑксенчен 16 проценчӗ аслӑ пӗлӳллӗ пулни паллӑ. Йывӑрлӑхсене илес пулсан, Тӑван ҫӗршыв умӗнче тивӗҫне пурнӑҫлассинчен тарса ҫӳрекенсем пуррине палӑртрӗҫ. Ҫакӑншӑн 19 каччӑна административлӑ явап тыттарма йышӑннӑ, виҫҫӗшне судпа айӑплӗҫ. Кӑҫал, конечно, тоже пирӗн план пур. Ҫак пирӗн план 50 ҫамрӑк ытларах. Вӗсемпе эпир халь ӗҫлетпӗр, вӗсене хатӗрлетпӗр салтака кайма. Йывӑрлӑхсем, конечно, унсӑрах пулмасть. Ну, пирӗн халь авторитет Ҫарӗн пысӑк, но ҫавӑнтах ӗнтӗ пур хӑш-пӗр ачасем салтак кайма ытлашши юратмасть. Вӗсемпе ӗҫлетпӗр, влаҫ пулӑшать, полици пулӑшать. Ну, вот ҫак йывӑрлӑх урӑх нам нимпе ҫук. Кӗрхи призывра 1057 ҫамрӑк салтак тумӗ тӑхӑнӗ. Ку вӑл ҫурхинчен самай сахалрах. Республикӑри ҫар комиссариатӗнчи пай пуҫлӑхӗ Сергей Козюра ҫакна пахалӑх ыйтӑвӗ тӗп вырӑнта пулнипе сӑлтавларӗ. Чӑваш Енре салтака кайма вӑхӑт ҫитнӗ ҫамрӑксен 73 проценчӗ ҫеҫ хӗсмете юрӑхлӑ. Тӗп сӑлтав – каччӑсен сывлӑхӗ хавшак пулни. Ҫамрӑксем ытларах чӗре тата юн ҫаврӑнӑш тытӑмӗн органӗсен неврологи чирӗсемпе аптӑраҫҫӗ. Ҫарта вара ҫирӗп сывлӑхлӑ, тарӑн пӗлӳллӗ каччӑсем кирлӗ. Десантнике акӑ С, Д, Е категориллӗ правасемпе йышӑнаҫҫӗ. Яланхи пекех чӑваш каччисене президент полкӗнче кӗтеҫҫӗ. Пирӗн республикӑран 10 ҫынна ҫулсерен йышӑнаҫҫӗ унта. Кӑҫал та ҫавнашкалах пулӗ. Салтака ӑсатмалли Канашри пункт шӑпи те пӑшӑрхантарчӗ журналистсене. Аса илтеретпӗр, вӑл самаях юхӑннипе ӑна юсанин усси те ҫук тесе ҫирӗплетнӗ комисси. Сергей Козюрин сӑмахӗпе, Малашне ҫамрӑксене Шупашкарти Константин Иванов урамӗнчи 30-мӗш ҫуртра, унчченхи кадет шкулӗнче йышӑнӗҫ. Чӑваш правительстви ҫакӑн ҫинчен калакан хушу кӑларнӑ та ӗнтӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Михаил Солин. Чӑваш Енри кадет корпусӗнче пушар сӳнтерчӗҫ, ҫынсене ҫунакан ҫуртран кӑларчӗҫ. Ку вӑл Раҫҫей чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствинче ӗҫлекенсем ирттернӗ вӗренӳ пулчӗ. Тӗплӗнрех сюжетра. Пушар машинисем кадет корпусне васкаҫҫӗ. Унта ҫуртӑн путвалӗнче вут-ҫулӑм тухнӑ. Ҫакнашкал лару-тӑрура кашни минут шутра. Ҫӑлавҫӑсене пӗлтермелле, вӗренекенсене урама кӑлармалла. Телее, кадет корпусӗнче ҫакна пӗр тӑхтамасӑр тунӑ. Пушарнӑйсем часах ҫитрӗҫ. Васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗнче ӗҫлекенсем те сыхӑ тӑчӗҫ. Инкек-синкек сиксе тухас пулсан мӗн тумаллине кашнин лайӑх пӗлмелле. Ҫавӑнпа сценарине те юри кӑткӑслатнӑ. Ҫунакан ҫуртра ҫынсем юлнӑ. Коридорсене тӗтӗм сырса илнӗрен виҫҫӗмӗш хутри пӳлӗмсенчен ачасем тухайман. Вӗсене халӗ пушарнӑйсем пусма тӑрӑх антараҫҫӗ. Хӑшне-пӗрне ҫуртран ҫӑлав маски тӑхӑнтартса илсе тухрӗҫ. Шар курнисен сывлӑхне ҫавӑнтах тухтӑрсем тӗрӗслерӗҫ. Ытларах чухне ҫынсем ҫакнашкал лару-тӑрӑва лексен кам мӗншӗн яваплине манать, хӑраса, пӑлханса каять теҫҫӗ ҫӑлавҫӑсем. Кадет корпусӗнче 400 ача вӗренет. Хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗсене кунта пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ҫавӑнпа чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствипе пӗрле ирттернӗ вӗренӳре ҫухалса каймарӗҫ. Вӗрентекенсенчен питӗ нумай килет. Вӗсем пушарсем ҫитиччен ачисене хӑтармалла, сывлӑш ҫине кӑлармалла и пӗрремӗш пушар сӳнтермелли хатӗрсемпе пӗлмелле пользоваться тума. И ачисене вӗрентмелле ҫав япаласемпе. Паянхи учение пирӗн сакӑр автоцистерна тата икӗ автолестница тата унсӑр виҫӗ специальный автомобильсем хутшӑннӑ. Тата 60 ҫын патне ҫӑлавҫӑсем. Ҫулӑма пушарнӑйсем часах сӳнтерчӗҫ. Раҫҫей чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри управленийӗнче палӑртнӑ тӑрӑх, ҫӑлавҫӑсем те, кадет корпусӗнче ӗҫлекенсем те хӑйсен тивӗҫӗсене пӗлсе пурнӑҫларӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Никита Углев. Юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче пӗтӗм республикипех сиренӑсем янӑрӗҫ. Чӑваш Енре ҫапла майпа халӑха асӑрхаттармалли тытӑма тӗрӗслӗҫ. Внимание всем! Сигнала ҫынсем ирхи 10 сехетре тата 10 сехет ҫурра илтме пултарӗҫ. Ку вӑл вӗренмелли тревога пулӗ, ҫавӑнпа та ҫӑлавҫӑсем республикӑра пурӑнакансене лӑпкӑ пулма ыйтаҫҫӗ, ӗҫ вырӑнне пӑрахма кирлӗ маррине калаҫҫӗ. Ку тытӑма ҫулталӑкне икӗ хут тӗрӗслеҫҫӗ пуш тата юпа уйӑхӗсенче. Ҫапла майпа асӑрхаттару хатӗрӗсем юсавлӑ пулнине сӑнаҫҫӗ. Кӑҫал Питӗрте иртнӗ экономика форумӗнче Чӑваш Ен Пӗтӗм Раҫҫейри трудовые резервы физкультурӑпа спорт обществипе пӗрле ӗҫлесси пирки килӗшӳ тунӑ. Ку пилотлӑ проект. Унпа килӗшӳллӗн Чӑваш Енре предприятисемпе организацисенче спорт лаптӑкӗсем, тренировка ирттермелли вырӑнсем йӗркелӗҫ. Ҫак кунсенче ку ыйтӑва республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫӗршыври спорт обществин ертӳҫипе Илья Галаевпа сӳтсе яврӗ. Тӗллевсем ҫирӗп пулнине Чӑваш правительствипе Трудовые резервы пӗрлешӗвӗн ушкӑнӗсем хоккейла выляса палӑртрӗҫ. Пӗтӗм Раҫҫейри Трудовые резервы физкультурӑпа спорт обществи пилотлӑ проект пурнӑҫлама пирӗн региона суйлани ахаль мар. Чӑваш Енре сывӑ пурнӑҫ йӗркине халӑхра сарассине пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ҫак тӗллевпех кашни хулапа районта хальхи йышши спорт объекчӗсем хута янӑ. Пӑр керменӗнче Чӑваш правительствин ушкӑнӗпе Мускавран килнӗ команда хоккейла вылярӗҫ. Сӑмах май, пирӗн республикӑра унччен те ӗҫ коллективӗсем хушшинче ӑмӑртусем иртнӗ. Паянхи куна 43 организацире спорт клубӗсене йӗркеленӗ. Вӗсенче 18 пин ҫын сывлӑхне ҫирӗплетет. Ытларах хулари предприятипе организацисенче вӑл ӗҫ анлӑрах пырать. Чапаев заводӗнче питӗ анлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Ӗҫлекен халӑх хушшинче физкультурӑпа спорта аталантарассипе АБС электро пур. Чӑвашпотребсоюз, ку вӑл физкультурӑпа спорт министерствин тӗллевӗ кӑна мар, ку ӗҫре эпир ытти министерствӑсемпе те туслӑ ӗҫлетпӗр, сывлӑх министерствипе те туслӑ ӗҫлетпӗр, вӗсемпе пӗрле пӗр тӗрлӗ-тӗрлӗ таса сывӑ пурнӑҫ йӗркине аталантараспа тӗрлӗ акцисем пӗрле ирттеретпӗр. Пӗтӗм Раҫҫейри ӗҫ резервӗ физкультурӑпа спорт обществин президенчӗ Илья Галаев пӗлтернӗ тӑрӑх, Шупашкарта ҫитес ҫул авӑн уйӑхӗнче Атӑл тӑрӑхӗнчи ӗҫ коллективӗсен спартакиади иртӗ. Унта мала тухнисем Раҫҫей тата тӗнче шайӗнче пулакан ӑмӑртусене хутшӑнӗҫ. Тӗп тӗллев вара ҫынсене сиенлӗ йӑласенчен пистерсе физкультурӑна явӑҫтарасси. Патшалӑх пире условисем туса парать. Эпир хамӑр ӗнтӗ кам пуҫлӑх пулса ӗҫлет, кам унта ахаль сотрудник пулса ӗҫлет, вӗсем пурте пӗр ушкӑнра ҫакӑн пек выляма савӑнсах вылятпӑр эпир. Сывӑ ҫын кӑна нумай ӗҫ тума пултарать. Паллах, ку ӗнтӗ мӗскер вӑл, пирӗн хамӑрӑн ҫӗршывӑн халӑхӗ чи сывлӑхлӑ наци пулсан эпир яланах нумай ҫитӗнӳсем тума пултаратпӑр. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш Енре пурӑнакансен пурнӑҫ пахалӑхне ӳстермелли хушма мерӑсем ҫинчен калакан указ алӑ пуснӑ. Унта спорт тытӑмне аталантарма 500 миллион тенкӗ уйӑрассине палӑртнӑ. Вӗсенчен 300 миллионне резин витнӗ лаптӑксем тума усӑ курӗҫ. Паянхи куна вӗсем Чӑваш Енре 22. Халӑх ӗҫленӗ вырӑнта, халӑх пурӑннӑ вырӑнта ытларах халӑх валли тӗрлӗ-тӗрлӗ условисем туса памаллине палӑртса хӑварнӑ. Пирӗн ӗнтӗ май уйӑхӗнче Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин алӑ пуснӑ указра питӗ витӗмлӗ кӑтартса хӑварнӑ вӑл ӗҫе. 2024 ҫулта пирӗн Раҫҫей ҫӗршывӗнче ҫак физкультурӑпа туслӑ ҫынсен шучӗ 55 процента ҫитмелле. Вӑл пысӑк тӗллев. Ҫак пысӑк тӗллеве пурнӑҫлама, паллах ӗнтӗ, вырӑнсенче тимлӗн те хастаррӑн ӗҫлемелле. Физкультурӑпа спорта явӑҫтарас тесен пирӗн чӑнах та ӗнтӗ тӗрлӗ тата ҫӗнӗ спорт объекчӗсем хута кӗртмелле. Вот ҫавна шута илсен те пирӗн хамӑр республикӑн пуҫлӑхӗ Михаил Васильевич Игнатьев ҫак указа ӗнтӗ палӑртса кӑларчӗ. Паянхи куна Чӑваш Енре пурӑнакансен 44 ытла проценчӗ спортпа туслӑ. Вӗсенчен 80 проценчӗ шкулта вӗренекенсем. Тивӗҫлӗ канӑва тухнисемпе ӗҫлекенсен йышӗ сахал. Ӗҫ коллективӗсенче спорт ушкӑнӗсене йӗркелесе вӗсене те сывӑ пурнӑҫ йӗркине явӑҫтарма май пулӗ. Ҫапла 2030-мӗш ҫул тӗлне республикӑри этем ӗмӗрне вӑтамран 80 ҫула ҫитерес тӗллевлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Михаил Солин. Халӗ реклама, ун хыҫҫӑн ӳкерме юратакан Николай Бабанов ӗҫ тата тыл ветеранӗпе ҫывӑхрах паллаштарӑпӑр. Пирӗнпех пулӑр. Встречай Чебоксары 23 октября во дворце Якова Ухсая. Два веселых кролика рассмешат до коликов. Владимир Моисеенко и Владимир Данилец. Справки и билеты 608 609 12+. Вот они, просторы курток и пуховиков. За теплыми новинками все на ярмарку верхней одежды «Ермак». Размеры до 72-го. Цены оптовые. А выбор такой, аж глаза разбегаются. Проспект Максима Горького, 49. Фотограф Студио. Новая интерьерная фотостудия города Чебоксары на Ярославской, 39. Приглашает на семейные и детские фотосессии по специальным ценам. Пополните ваш семейный архив красивыми и теплыми фотографиями. Подробности по телефону 60 22 99. Фотограф Студио. Мы сохраним вашу семейную историю. Хобби-гипермаркет «Леонардо». Настоящий простор для творчества. Тысячи наименований товара для декора и рукоделия. Прикоснись к миру творчества вместе с хобби-гипермаркетом «Леонардо». Много свежего мяса и тонкое тесто из отборной муки. Пельмени торговой марки «Мечта». По-деревенски вкусные, натуральные, как сама природа. 17 октября. Чебоксары-арена. Легендарная российская группа «Руки вверх». Большой концерт. Все хиты. Подробности на сайте rvtour.ru. Компания «Теплэко» – единственный российский производитель подобных энергоэффективных обогревателей на основе кварцевого песка высокой степени очистки. Обогреватель «Теплэко» работает по принципу русской печи. Быстро нагревается, затем долгое время отдает тепло, не потребляя электроэнергии. При использовании терморегулятора потребление всего 2,5-3 киловатта в сутки, высокий КПД. Обогреватель «Теплэко» не сушит воздух и не выжигает кислород. Может быть использован для квартир, загородных домов и других помещений. Абсолютно пожаробезопасен. Только сейчас идет акция. Обогреватель «Теплэко» стоит всего 2400 рублей. Приобрести его можно по адресу Чебоксары, Гузовского, 14. Телефон 28 53 06. Пожизненная гарантия. Включил и забыл. В фирменном магазине «Авика» новое поступление элегантных демисезонных и зимних пальто. Большой ассортимент, яркие краски, фабричные цены. Город Чебоксары, проспект Ленина, 21. Сенсация! Впервые в Чебоксарах. Ручной трехметровый крокодил Гоша. Обезьяны, вараны, питоны, удавы. Только до 2 октября. МТВ-центр, третий этаж. К нам скорее приходите. Мы построим Волга-Сити. Волга-Сити – чудный дом. Счастье мы поселим в нем. Исполни мечту всей семьи. Чудесные виды, автономное отопление, парк Амазония, близость набережной, развитая инфраструктура. В жилом комплексе «Волга-Сити» на улице Афанасьева. Звоните 277 558. 18 октября во дворце Якова Ухсая легендарная группа «Песняры» с юбилейным туром. Справки и билеты 608 609 6+. Эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Ҫак уйӑхра республикӑри 126 пин ытла ӗҫ ветеранне 135 миллион та 700 пин тенкӗ хушса тӳленӗ. Аса илтеретӗп, республикӑра пурӑнакансем страхлав пенсине тивӗҫсен тата ӗҫлеме пӑрахсан уйӑхне пӗр пин те ҫӗр тенкӗ илеҫҫӗ. Республикӑра ытти ҫӑмӑллӑх та пур, тивӗҫлӗ канурисем. Вӗсем ӗҫленипе ӗҫлеменнине пӑхмасӑр пралуклӑ телефон ҫыхӑнӑвӗшӗн 50% тӳлеҫҫӗ. Пӗтӗмпе ку енӗпе 3 миллион та 700 пин тенкӗ компенсаци уйӑрнӑ. Чӑваш Енре аслӑ ӑрурисен сывлӑхне сыхлас, вӗсен пурнӑҫ пахалӑхне ӳстерес, психологи пулӑшӑвӗ парас ыйту тӗп вырӑнта. Кӑҫал республика хыснинче ӗҫ ветеранӗсене кӑна тӗрлӗ ҫӑмӑллӑх кӳме пӗр миллиард та 722 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Шупашкарти халӑхсен туслӑхӗн ҫуртӗнче Николай Бабанов ӗҫпе тыл ветеранӗн куравӗ уҫӑлчӗ. Канаш районӗнчи Сиккассинче пурӑнакан хӑй тӗллӗн вӗреннӗ художник хӑйӗн хайлавӗсемпе Пӗтӗм Раҫҫейри Салют Победы фестивале хутшӑнасшӑн. Николай Бабанова таврара пӗлмен ҫын ҫук. Вӑл ҫур ӗмӗре яхӑн Канаш районӗнчи Сиккассинчи культура ҫурчӗн пуҫлӑхӗнче вӑй хунӑ. Унти халӑх хорӗ иртнӗ ӗмӗрте Совет Союзӗнче кӗрлесе тӑнӑ. Ӗҫпе тыл ветеранӗ тахҫанах тивӗҫлӗ канура пулин те ӑна никам та ахаль ларнине курман. Хӑй хыҫҫӑн 2004 ҫулта ертӳҫӗ тилхепине илнӗ Ирина Андреевашӑн вӑл ырӑ тӗслӗх те, ӗҫлеме хистесе тӑракан та. Ҫавӑнпах ӗнтӗ культура ҫуртӗнчи сумлӑ ушкӑнсенчен пӗри курава уҫма килмесӗр пултарайман. паян. Паттӑр ҫын тесе каламалла пуль. Пирӗн Сиккасси чӑн-чӑн та Николай Михайловичпа палӑрса тӑрать. Мӗншӗн тесен культура, вӑл ҫӗкленӗ культура тесе шутлап. Эп мӗншӗн тесен хам Сиккассинчен мар, качча килнӗ. Училищӗре вӗренсен пире Николай Михайлович илсе кайнӑ практикӑна. Ик раз практикӑна кайсан эп те качча юлтӑм ҫавӑн пекех. Николай Михайлович пире хӑй мӗн пӗлнине вӗрентсе, ӑс парса ҫак таранччен ҫитерчӗ. Хӑй ӗҫленипе пире те ӗҫлеттернӗ. Раҫҫей культурин тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Анатолий Митов паллӑ художникпа пӗр парта хушшинче ларнӑскер унпа ӑмӑртмалла ачаллах ӳкерме пуҫланӑ, анчах ӳнер енӗпе вӗренме кайман. Апла пулин те вӑл аллинчен киҫчӗк яман. Халӗ те картина ҫырма хавхалану тупать. Тӑхӑрвуннӑла ярса пуснӑ Николай Михайлович малтанхи ӑнтӑлупах районта, Шупашкарта куравсем йӗркелет. Раҫҫейри хӑй тӗллӗн вӗреннӗ художниксен фестивалӗсене те пӗрре мар хутшӑннӑ. Пирӗн тавралӑх питӗ пуян ҫӗршыв. Пирӗн халӑх та, пирӗн пирӗнтен те питӗ илемлӗ, пуян. Ӗҫлеме ҫурални пӗр, ӗҫлеме утма, утма пултарнӑ чух, хамӑр утнӑ чухне ҫав пек утасшӑн та ӗҫлесшӗн. Мана хавхалантарни, юлташсем пурри сан пек тата вӑй парса тӑраҫҫӗ. Художник тӑван тӑрӑхри ӗҫпе вӑрҫӑ паттӑрӗсене, таврари ҫырма-ҫатрана, хир-вӑрмана сӑнарлама килӗштерет. Юлашки ҫулсенче ҫырнӑ ӗҫсенче йӑхӗнчи ватӑсене мифрилле кӑтартни, вӗсемпе мӑнаҫланни сисӗнет. Эп хам Сиккасси ҫынни пулнӑ май мана вӑл уйрӑмах ҫывӑх. Сиккассин чӗрӗ чуна хускатакан сывлӑшне илсе ҫитерет ҫак вӑл, паллах. Вот. Сиккасси вӑрманӗ, Сиккасси ялӗн тӗрлӗ саманчӗсем, енӗсем. Унсӑр пуҫне Николай Михайловичӑн пӗр енне палӑртас килет. Вӑл героика, вӑл фольклор, вӑл тымар теми. Кураври ӳкерчӗксем юпа уйӑхӗнче Тверь хулинче иртекен хӑй тӗллӗн вӗреннӗ художниксен регионсем хушшинчи «Салют Победы» фестиваль-конкурса ҫитмелле. Унта Николай Михайлович пӗрре мар хутшӑннӑ, хальхинче те ӑна ӑнӑҫу сунатпӑр. Чӑваш Ен кӑлармалли Марина Корягина, Екатерина Ингалакова. Шупашкарта Атӑлҫи федераци округӗнчи студентсен отрячӗсен пиллӗкмӗш спартакиади иртрӗ. Унта тӑхӑр спорт тӗсӗпе тупӑшрӗҫ. Спартакиадӑна 13 регионти 400 ҫамрӑк хутшӑнчӗ. Пирӗн республикӑра ку ӑмӑртусем пӗрремӗш хут иртрӗҫ. Унччен тупӑшусене Оренбург тата Пермь хулисенче йӗркеленӗ пулнӑ. Кӑҫал Раҫҫейри студентсен отрячӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗ спартакиада ирттерме грант илнӗ. Пухӑннисене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Раҫҫейре вӑл шутра Чӑваш Енре те хӗрсемпе каччӑсене аталанма тивӗҫлӗ майсем пулнине палӑртрӗ. Ҫамрӑксем командӑсемпе тата уйрӑмшарӑн мини-футболла, волейболла, стрит-баскетла, теннисла выляса армспортра тата ытти енпе хӑйсен вӑйне тӗрӗслерӗҫ. Ҫак ӑмӑртусене студентсем хушшинчи спорт тата культура йӑлисене ҫирӗплетес тӗллевпе ирттереҫҫӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсем спартакиадӑн пӗтӗм Раҫҫейри тапхӑрне хутшӑнма ирӗк ҫӗнсе илчӗҫ. Маллӑ Сыразильха салтак ҫӗнӗ кӑларӑм пӑхма сӗнетпӗр. Алексей Енейкин корреспондент Патӑрьел тата Елчӗк тӑрӑхӗсенчи ветерансен шӑпипе паллаштарӗ. Эпӗ вара сыв пулашатӑп эфирта тӗл пуличчен.